It's me again, and today I'm going to show you my parrot. Sobre todo que hay que respetar los límites de velocidad y respetar también la vida. Ahí están las consecuencias. Muy grave. How you doing? Y se quitó la vida de esta jovencita y todo por un examen. Así como lo oyen, al retomar su Oh prueba, God. esta joven decidió suicidarse. En la nota, dijo igual que pidió disculpas por haber